djơ̆ tui hăng Ơi Adai čang. Mơguah anai ƀing ta čơdơ̆ng mŭt hơdră amăng tơlơi pơjơnum. Blung hlâo ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai, jing Yang prŏng hloh abih bang yang. Pô hrih pơjing adai lŏn, abih bang mơnơ̆ng mơnuă gơyâo pơtâo, amăng anŭn Ơi Adai hrih pơjing anai mơnuih ƀing ta, tui hăng hơbô̆ Ñu pô. Ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ñu, hmâo ruah ƀing ta jing ană bă Ñu, jing lŏm kơ Ñu, ƀing ta bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak biă mă. Mơguah anai jing guah hrơi hiam klă, răk pioh hrơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Kơkuh kơ ding kơna Ama Klia, pap ñai Ama Daniel. Jing brơi djru jơnum hrŏm hơbĭt hăng phung sang Ơi Adai ƀing ta mơguah anai. Wơ̆t kơ kơkuh kơ sang anŏ ding kơna yă ơi Misen, yă Misen ăt rai jơnum hrŏm hơbĭt ƀing ta mơguah anai. Kơkuh kơ abih bang ƀing tha sang yang, sang Ơi Adai prŏng ƀing ta, yang djru bruă amăng plơi, hlâo plơi ƀing ta. Wơ̆t kơ kơkuh kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta, mơguah anai ƀing ta čơdơ̆ng nao ƀơi anăp Ơi Adai amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ñu, mrô adoh, mrô 9. Bơni hơơč kơ Khua Yang ƀing ta Yêsu Krist, Ñu jing Yang wai lăng abih bang, Yang hmâo tơlơi dưi prŏng prin. Yang wai lăng abih bang, tơlơi dưi Ñu. Ƀing ta ăt tơdơ̆ng, ta klă hĭ tơlơi đaŏ rĭm čô ƀing ta. Ta đŏk tơlơi phung ƀing djru đaŏ hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yang Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ be̱r gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta sa pran jua amăng tơlơi iâu laĭ pŏk mông kơ ding kơna ñu Ama Daniel. Ƀing ta sa pran jua. Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih. Bơni kơ abih bang bruă ngă Ih hmâo ngă brơi laih kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Bơni Ih hmâo dŏ hrŏm, hmâo pha brơi tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua găn kơ sa mlam rơgao, ƀơi mông pĭt tơi gah tơlơi hơdip asar đeh ƀing gơmơi, Ih hmâo dŏ hrŏm. Yang ưm guah anai, ană bă Ih khăp Ih, tui hơduah Ih, tui rai truh pơ anih sang kơkuh pơpŭ Ih anai, kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ih, ơ Ama. Mông anai gơmơi mŭt nao kơ hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi. Ơ Ama, Ih jing Pô mơyang, Pô thâo ƀuh abih bang, ƀu hmâo tơlơi hơget dưi dŏp ƀơi anăp Ih ôh. Anŭn yơh Ama hơi, ană rơkâo kơ tơlơi pap drap Ih, pap brơi rĭm čô ƀing gơmơi, hơget amăng sa hrơi hơkơm rơgao, tơlơi hơget gơmơi ngă soh glaĭ hăng Ih. Amăng anŭn, gơmơi soh glaĭ amăng tơlơi pơmĭn, soh glaĭ amăng tơlơi pơhiăp, ƀôdah tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi rĭm hrơi. Mông anai, ană rơkâo kơ tơlơi pap khăp Ih, pap brơi rĭm čô ƀing gơmơi, rơkâo drah yom pơphan Ih sut bă kiăng kơ pơplih tơlơi hơdip ƀing gơmơi kơ phrâo amăng Ih, ơ Ama. Kiăng kơ amăng tơlơi hơdră kơkuh pơpŭ ƀing gơmơi, rĭm čô ƀing gơmơi leng mơ̆n găn tơlơi mơyang Ih hmâo dŏ tŏng krah. Rơkâo Ih pha brơi tơlơi pap Ih kơ pô gai hơdră, pô čih hră, sang Ơi Adai Ih amăng plei Breng anai, kiăng ñu hmâo tơlơi khĭn, hơget ñu hmâo dưm dăp laih. Yang Bơngăt Hiam Ih mơ̆n črâo brơi, kiăng kơ pô gai hơdră, gai kơ hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ yăm mơguah anai, abih bang hơdră dưi ngă pơmơak Ih. Rơkâo Ih pha tơlơi pap Ih kơ ƀing tơpul pĕ gơ̆ng brŏ, pô hrĭ âm thanh anŭn, kiăng kơ dơnai bơñi ƀu hmâo tơlơi hơget, hmâo tơlơi pơgun ôh. Rơđah dơ̆ng, gơmơi bơni Ih yom pơphan biă mă. Ih dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n kơ ƀing tơpul kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh. Kiăng ƀing gơmơi thâo yua ƀơ̆ng jrah ƀing gơmơi nanao adoh bơni hơơč anăn Ih, ơ Ama. Rai Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng mơ̆n kơ pô či pơala brơi sang Ơi Adai Ih, či iâu laĭ kơ tơdruă ƀing gơmơi. Laih anŭn Ih dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n kơ ană pô yăm mơguah anai, či djru boh pơhiăp Ih. Rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih bŏ blai. Rơkâo Yang Hiam Ih pha brơi tơlơi rơgơi. Laih mơ̆ng anŭn Ih pŏk pran jua tơlơi pơmĭn kơ abih bang ƀing ană bă Ih jing ƀing hmư̆ ăt kar kaĭ mơ̆n. Ơ Ama, dŏ lu ayŏng adơi ƀing gơmơi ka ƀu dưi truh ôh. Hlơi hlak dŏ đih amăng sưng yua kơ tơlơi ruă. Mông anai mơ̆n ană rơkâo kơ tơlơi dưi mơyang Ih, rơkâo Ih suaih brơi kơ ƀing gơñu. Laih ơ Ama, tơdang lu ayŏng adơi ƀu dưi rai truh kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ih, yua kơ tơlơi hơdip asar đeh anai gưt gai, kiăng kơ kiaŏ tui tơlơi ƀơ̆ng mơñum, kiaŏ tui tơlơi hơ̆k mơak lŏn tơnah anai, ƀu kiăng kơ tui duah Ih. Rơkâo Ih pap brơi, rơkâo Yang Hiam Ih mơ̆n trŭt pran jua ñu kiăng kơ gơñu thâo tui duah Ih, ơ Ama. Yua kơ hrơi mông Ih trŭn rai, gơmơi ƀu thâo hlâo ôh. Čang rơmang rĭm čô ƀing gơmơi nanao prap pre pran jua tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Prap pre hrơi mông Ih či trŭn rai. Gơmơi bơni Ih yôm phăn. Ană pơyơr abih bang hơdră amăng tơlơi dưi Yang Hiam Ih gưt gai. Ană iâu laĭ pô pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kơ phung sang Adai ta dŏ be̱r. Lăk mơ̆ng tơlơi adoh, tŏ tui mrô 124. Amăng tơlơi adoh anai, ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, yua kơ tơlơi pơklaih, tơlơi khăp pap prŏng Ñu, hmâo pơklaih ƀing ta. Ta bơni kơ Ơi Adai klâo anom. Ơi kơ Ơi Adai, Ñu tha yang prŏng hloh yơh. Ñu brơi Ană Ñu Yêsu. Ƀing ta bơni Ơi Adai, tŏ tui hơdră, rơkâo kơ khul tơlơi adoh kơ ƀing hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tŏ tui hlăk ai hlăk krah adoh, ƀing anai neh ta čơđai anet, ta prăp rơmet, kiăng ta đĭ hmar. ƀing ta čơđai anet đĭ rai adoh bơni Ơi Adai amăng hră čơđai mrô 7. Amăng hră čơđai mrô 7. Kâo kơ ƀing čơđai anet, ƀing ta đĭ hmar. Pơ sang Adai ƀing ta đŏk plih nao rai mrô 10. Pơ sang Adai ƀing ta đŏk plih nao rai mrô 10. Akŏ ñu jơlan bơni hiam. Kâo sa jơlan, ƀing ta sa jơlan. Ơi Adai bơni yơh kơ hlơi pô Tơlơi hơdip ñu jing hiam klă hlom ƀom, jing pô anŭn dŏ hơdip tui hăng tơlơi juăt Khua Yang. Sĭt nik gơñu ƀu či ngă soh glaĭ ôh, samơ̆ gơñu či rơbat amăng jơlan Khua Yang. Kâo kiăng đơi yơh dưi tŏng ten amăng bruă djă pioh tơlơi juăt Ih. Tơdah kâo hrăm mă hiăp Ih phat kơđi, kâo či bơni hơơč kơ Ih hăng pran jua agaih hiam yơh. Hiư̆m ha čô tơdăm dưi răk wai tơlơi hơdip ñu agaih hiam, khŏm răk wai ñu tui hăng boh pơhiăp Khua Yang. Kâo djă pioh boh hiăp Ih amăng pran jua kâo, kiăng kơ kâo ƀu ngă soh hăng Ih. Kâo či ruai glaĭ abih tơlơi pơtă pơtăn mơ̆ng amăng bah Ih. Kâo dŏ pơmĭn kơ tơlơi Ih pơtô laĭ, kâo kơsem ĕp khul jơlan Ih pơhrăm. Ta bơni Ơi Adai, ta pơđŏk plih anai rai tui anai. Tŏ tui mông anai, rơkâo neh ta čơđai prŏng. Ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai. Ơi Adai hăng gơnam ƀing ta, amăng tơlơi pơyơr hơdơr bơni Ơi Adai hăng prăk kăk ƀing ta, kâo ba čô ayŏng adơi ƀing ta, ơi Thê, ơi Hơ Anh, ama Bưk, ơi Thuyên, ba čô ayŏng adơi ƀing ta. Lơ̆k amăng tơlơi adoh mrô 224. Mrô 224. Ơ pơyơr abih bang kơ Yêsu, či pơyơr abih tơlơi drang anai. Ăp nanao čang rơmang Khua Yang đôč hĭ, amăng tơlơi bơni Ñu nanao. Ơ pơyơr abih kơ Ih, ơ pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua drơi jan kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Ơ pơyơr abih bang kơ Yêsu Khua, Yuan đon tơlơi anăp Ñu yơh. Lăng tơlơi khăp lŏn ala, Krist dŏ dơ̆ng, Ih pô jum kâo ră anai. Ơ pơyơr abih kơ Ih, ơ pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua drơi jan kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Ta sa pran jua gŏp hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ, kâo ơi Đưn đĭ rơ̆p anai iâu laĭ pơyơr gơnam. Ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama, rai Ană, rai Yang Bơngăt Hiam, Ih jing Yang lăp gơmơi pơpŭ, lăp gơmơi bơni, lăp gơmơi mă bruă. Kơyua kơ tơlơi pap, tơlơi khăp Ih rơbeh rơbai pha brơi ană mơnuih gơmơi. Khua Yang ơi, mơguah anai gơmơi rai pơ sang Yang Ih, gơmơi kơkuh kơ Ih, pơpŭ kơ Ih jing Ơi Adai gơmơi. Tơdah gơmơi rai pơ sang Yang Ih thâo ƀuh rơđah amăng pran jua gơmơi rĭm čô rĭm grê rai ƀơi anăp Ih. Hmâo tơlơi hiam anŭn, tơlơi prăp pre kơ tơlơi čŭt hơô. Tơlơi hiam anŭn hmâo prăp pre kơ pran jua, yua kơ Ih jing Yang hlơi kiăng kơkuh Ih, yua bĕ bơngăt jua tơlơi sĭt laih kơkuh kơ Ih Ama. Mông anai mơ̆n ƀu djơ̆ dŭm anŭn ôh, hmâo pran jua ƀing ană bă Ih, ñu prăp pre laih dram gơnam ñu, prăk kăk ñu, ba rai pơ sang Yang kiăng pơyơr kơ Ih. Ơ Khua Yang, yua kơ Ih jing Ơi Adai pô khăp ană mơnuih gơmơi, Ih brơi ană mơnuih gơmơi mă tŭ dôm dram gơnam Ih, mơ̆ng angin, hơjan, ia, gơmơi ƀu huač prăk blơi ôh, anŭn tơlơi rơbeh rơbai Ih pha brơi ană mơnuih. Tui anŭn ană mơnuih, biă mă ƀing ană bă Ih ñu thâo krăn tơlơi anŭn ñu rai mơ̆ng Ih. Hmâo sa črăn gơñu hmâo wih wang mă bruă amăng sa hrơi kơm. Ih hmâo pha brơi gơñu dưi wih wang mă bruă. Čem asar gơñu rơbeh anŭn ñu ba rai pơ sang Yang Ih. Ñu kiăng pơyơr kơ Ih ơ Khua Yang ah. Rơkâo Ih tuh bơni hiam brơi kơ sang anŏ ƀing gơñu đa pơyơr kơ Ih hăng tui hăng pran jua ñu khăp. Đa pơyơr kơ Ih hăng tui hăng tơlơi pơmĭn, đa pơyơr kơ Ih hăng tui gơñu hmâo, đa pơyơr sa črăn amăng pluh. Ih laĭ abih bang bruă ñu ngă anŭn ñu ƀu đôč đač ôh, Ih săng prăp pre pioh brơi ñu amăng dêh čar hiam klă Ih. Ih laĭ phŭn rơgơi biă mă ñu pioh ƀơi anih ƀu thâo răm, ƀu thâo rơngiă, ƀu thâo luč, laih ƀu thâo răm ôh. Tơdah gơmơi pioh dram gơnam tơnah anai, hmâo mơnuih rơklĕ mă, hmâo breng ƀơ̆ng, tơdơi ñu săng răm mơ̆n. Ơ Khua Yang ơi, mông anai mơ̆n ƀing ană bă Ih ñu blĕ laih ƀơi kơthŭng klâo pă ayŏng adơi gơmơi ñu djă. Pơyơr đĭ kơ Ih, rơkâo Ih mă tŭ bĕ dram gơnam ƀing ană bă Ih pơyơr kơ Ih mơguah anai. Kiăng kơ sang Ơi Adai gơmơi ñu yua gơnam anai djơ̆ tui Ih kiăng mơ̆n. Yua tơlơi mĭn mơnuih gơmơi ƀu djŏp tôm ơ Khua Yang ah. Rơkâo Ih kơčrâo brơi gơmơi yua kơ dram gơnam yua amăng sang Ơi Adai Ih ñu klă djơ̆ tui Ih kiăng mơ̆n Ama ah. Kâo pơyơr đĭ abih bang gơnam ƀing sang Ơi Adai Ih hmâo pơyơr laih Ih mơguah anai. Rơkâo Ih tuh bơni hiam brơi kơ gơ̆ mơ̆n. Gơmơi hrŏm hơbĭt gơmơi pơgop iâu laĭ bơni Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta pioh mông iâu laĭ pơala kơ bruă sang Ơi Adai ƀing ta. Sa pŏk hră čih đĭ, tơlơi iâu laĭ djru brơi yă Thê hmâo tơlơi ruă tơkai, hơlah ta iâu laĭ Adai čang Adai djru suaih pơhlao brơi tui tơlơi khăp pap Ơi Adai. Tơlơi mơ̆n kơ bruă sang Ơi Adai ƀing ta, jĕ jăm krah sang Ơi Adai brơi ƀing ta, mơ̆ng rĭm chi hội kar kaĭ mơ̆n, rĭm boh sang Ơi Adai pơkŏn, brơi prăp kơ tơlơi hrăm, tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Dua thŭn rơgao ƀing ta ƀu hmâo hrăm, anai Yuan laĭ thánh kinh căn bản anŭn, yua kơ mač man. Tŏ tui thŭn anai, ta či dơ̆ng hrăm, laĭ sang Ơi Adai brơi ƀing ta mă mơ̆ng lơ 19 blan 6 anai truh kơ lơ 1 blan 7 ñu abih. Jing ta iâu laĭ Ơi Adai čang Ơi Adai dŏ hrăm. Tŏ tui tơlơi hrăm anŭn, giŏng kơ hrăm anŭn, jing blan 7, hmâo tơlơi pơhrăm kơ anai neh ƀing ta čơđai dơ̆ng. Tŏ tui anŭn, jing klâo hrơi, lĕ hrăm thánh kinh căn bản anŭn ñu pĕh, ñu yap ñu 10 hrơi, ƀôdah pĕh 10 hrơi, ñu giŏng kơ tơlơi anŭn, čang Adai dŏ hơbĭt hăng tơpul akŏ pơjing gak pơgơ̆r, dŏ hơbĭt hăng abih bang ƀing anai neh, anai mơ̆n ƀing ta, kiăng kơ 10 hrơi hrăm anŭn hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn. Ta iâu laĭ mơ̆n kơ bruă sang Ơi Adai, čang laĭ amăng čar Việt Nam ƀing ta, sang Ơi Adai klôm, lăm rĭm boh anih, anŏk ding kơna Ơi Adai, čang Ơi Adai dŏ hrŏm. Dŏ hrŏm abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta, čang hmâo tơlơi kơjăp, amăng rơnŭk hơnăl tuč anai lŏm ta tơlơi truh, tơlơi đaŏ, mơta tơlơi đaŏ truh čar Việt Nam ƀing ta lu la lu lin biă mă. Đa črŏk jơlan, đa ba tơlơi đaŏ ƀu hiam ôh. Čang kơ abih bang ƀing đaŏ ƀing ta, hơget ƀing ta ruah tơlơi đaŏ tơlơi pơthâo hiam ƀing ta anai jing ñu ƀu hmâo tơlơi pơplih ôh. Tơlơi đaŏ ta anai ñu ta tơyap, tơlơi đaŏ klă, čă tui hăng hră pơhiăp Ơi Adai ñu čih. Laih rơkâo kơ ơi Thanh, met wơr pơyơr đĭ tơlơi iâu laĭ ƀơi mông anai. Laih abih bang ƀing ta ăt iâu laĭ mơ̆n amăng pran jua ƀing ta. Tui hăng Yang Bơngăt Hiam pơdơr pran jua ƀing ta iâu laĭ. Phung sang Ơi Adai ƀing ta sa ai hơbĭt. Pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ih, ơ Ơi Adai. Ama pô mơyang pô kơtang prŏng hloh abih bang, amăng adai rơngit lŏn tơnah hmâo lŏm laih kơ Ih. Lăp biă mă ƀing gơmơi pŭ, gơmơi bơni hơơč kơ Ih amăng abih tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Bơni kơnăk ơ Khua Yang, guah anai jing guah hrơi hiam klă, hrơi ƀing gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih. Ƀing gơmơi pơyơr đĭ ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp tơlơi pơmĭn pran jua ƀing gơmơi. Truh mông anai dơ̆ng ơ Khua Yang, kâo pô gŭ dơ̆ng ƀơi anăp Ih, ƀơi anăp phung sang Ơi Adai Ih iâu laĭ kơ bruă pơala kơ amăng phung sang Ơi Adai. Tui anŭn yơh ơ Khua Yang, gơmơi bơni kơ Ih, prŏng prin biă mă Ih hmâo khăp, Ih hmâo blơi laih phung sang Ơi Adai Ih hăng drah yom pơphan Ih. Tui anŭn yơh ơ Khua Yang, čơdơ̆ng mơ̆ng rơnŭk đưm truh rơnŭk ƀing gơmơi ră anai, nanao hlŏng lar tơlơi phrâo hiam Ih. Ơ Khua Yang ơi, prŏng tui, đĭ tui, čă tui rĭm boh phung sang Ơi Adai. Bơni kơnăk ơ Khua Yang, amăng lŏn ala, lŏn čar Việt Nam ƀing gơmơi hmâo amăng sang Ơi Adai Ih 34 boh anih, ơ Khua Yang, hmâo laih amăng tơlơi akŏ mơjing, amăng tơlơi pơdơ̆ng jing sang yang amăng lŏn tơnah anai. Tui anŭn yơh ơ Khua Yang, blung hlâo, Ih pô dŏ hơbĭt mơ̆n amăng sang Ơi Adai klôm. Ơ Khua Yang, Ih pô brơi ƀing pô pơtô, khua pô pơtô dŏ amăng anŭn čang kơ hmâo tơlơi rơgơi kơhnâo, hmâo tơlơi git gai rĭm boh sang adai čang kơ rơbat hiam djơ̆ tui Ih kiăng. Amăng anŭn hmâo mơ̆n truh kơ sang adai ană čư̆ čan ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, amăng boh nik nak amăng tỉnh Gia Lai ƀing gơmơi, truh kơ sang adai plei Breng ƀing gơmơi. Gơmơi bơni kơ Ih pô prŏng prin biă mă Khua Yang. Nanao tơlơi khăp Ih wai lăng ƀing gơmơi, gum grŏp ƀing gơmơi, Ih pô pơgang ƀing gơmơi amăng djŏp mơta bruă, ơ Khua Yang. Boh nik nak guah anai, ơ Khua Yang, Ih pô dŏ hơbĭt mơ̆n amăng sang adai plei Breng ƀing gơmơi hmâo hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Ih pô dŏ hơbĭt, ơ Khua Yang, khua pô pơtô wai lăng sang adai plei Breng ƀing gơmơi. Blung hlâo, ơ Khua Yang, hrup hăng ơi Mơsen, ơ Khua Yang, Ih djru ñu, hrup hăng yă kar kaĭ mơ̆n, čang kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi kơhnâo. Ơ Khua Yang, rơnŭk rơnua hiam drơi jăn suaih pral, čem rong phung sang adai Ih čang kơ prŏng tui, đĭ tui, kơtang lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang. Amăng anŭn hmâo mơ̆n kơiăng dua čô, ơ Khua Yang, Ih pô dŏ hơbĭt, khua pô pơtô jao hrup hăng Ama Kli An, Ih pô dŏ hơbĭt ñu pô, sang anŏ ană bă ñu kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang. Laih Ih pô dŏ hơbĭt mơ̆n amăng anŭn, hrup hăng ding kơna Ih, pô pơtô Ama Daniel, Ih djru ñu, ơ Khua Yang, wơ̆t sang anŏ ană bă ñu, čang kơ abih bang bruă ƀing gơñu, ơ Khua Yang ơi, pơtô pơhrăm, ơ Khua Yang, kring čông ba phung sang adai Ih amăng abih bang bruă gơñu ngă, ơ Khua Yang. Amăng anŭn dơ̆ng, ơ Khua Yang, amăng ƀing tha sang yang 12 čô, ơ Khua Yang, Ih pô dŏ hơbĭt ƀing gơñu, đa pô git gai, đa pô čih hră, pô ñă gram, laih pô wai lăng rĭm tơpul, ơ Khua Yang, hmâo dưm dăp, tum num laih, ơ Khua Yang. Čang rơmang Ih pô dŏ hơbĭt abih bang tơpul ƀing ñă bruă hlăk ai, čơđai hlăk krah, ƀing tha hrăl. Tum num amăng anŭn, ơ Khua Yang, čang kơ ƀing gơmơi tong ten hơget gơmơi hmâo mă tŭ laih bruă mơ̆ng Ih. Čang ƀing gơmơi mă bruă Ih hăng abih pran jua, ơ Ama. Ih pha brơi tơlơi rơgơi, tơlơi rơnŭk rơnua hiam drơi jăn kar kaĭ mơ̆n. Amăng anŭn, ơ Khua Yang, rĭm boh sang adai, pơnik ñu amăng anih, amăng plei Breng 1, plei Breng 2, plei Breng 3, plei Brel, plei Jut 1, plei Jut 2, plei Klah, Blang 1, Blang 2, plei Blang 3, plei Ia Tŏng, ơ Khua Yang, 11 boh plei hmâo tơlơi pơjơnum guah anai. Ih pô dŏ hơbĭt mơ̆n amăng anŭn, amăng đa tha sang yang, git gai wai lăng hơdră, đa đŏk găn tơlơi pơhiăp Ih, čang kơ abih bang bruă, ơ Khua Yang, čang kơ pơkrŭt pơđur, pơđĭ ai amăng tơlơi đaŏ, ơ Khua Yang, Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang. Laih dŏ hơbĭt mơ̆n amăng anŭn, ơ Khua Yang, hmâo klâo boh anih, ơ Khua Yang, Ih hmâo jao laih pô pơtô pơyơr, hrup hăng Ơi Lina, gah B6 hmâo 10 boh plei. Ih pô dŏ hơbĭt gơñu pô ƀing ñă bruă kual, ƀing rĭm boh plei, ƀing đaŏ Ih, gah anih gah B6 adih. Ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n amăng anih gah thị trấn B7, B14, hmâo 14 boh plei. Ih pô dŏ hơbĭt ding kơna Ih Bưk. Ơ Khua Yang, čang kơ ñu mơ̆n suaih pral, laih abih bang ƀing ayŏng adơi, ƀing mă bruă, ƀing tha sang yang, abih bang ƀing đaŏ Ih, đa phrâo đaŏ, đa đaŏ sui. Ih pô dŏ hơbĭt abih bang ƀing đaŏ Ih pơ anŭn. Laih djru mơ̆n, ơ Khua Yang, anih gah B12, B13. Ih hmâo yua ding kơna Ih pô pơtô pơyơr, ơ Khua Yang, amăng tơlơi hơdip ñu. Ih pô git gai djru brơi, pha brơi abih bang ƀing đaŏ Ih amăng anih gah B12, B13, laih gah B11. Yua laih mơ̆n, ơ Khua Yang, pô pơtô jao, hrup hăng ding kơna Ih Ama Kli An. Ơ Khua Yang, čang kơ abih bang bruă, čang kơ ñu dưi pơčĕ bruă laih anŭn ngă lu bruă hiam dơ̆ng, čang kơ ba glaĭ bơngăt ană mơnuih wơ̆t glaĭ đaŏ kơ Ih, ơ Khua Yang Yêsu Krist Ama ơi. Ơ Khua Yang ơi, guah anai hmâo hĭ sa pŏk hră čih đĭ, ơ Khua Yang, kơ tơlơi truh, tơlơi ruă nuă anŭn, ơ Khua Yang, Ih pô ƀuh thâo hrup hăng yă Thê hmâo čih đĭ hră, ơ Khua Yang, yua kơ tơlơi ruă rŏn tơkai tơngan amăng sa lah, ơ Khua Yang. Ih ƀuh, Ih thâo amăng tơlơi đaŏ gơ̆ pô. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih pô mơ̆n dưi pơsuaih pơklaih brơi, ơ Khua Yang, dah tơlơi soh sat, tơlơi mơ̆n du, Ih pap brơi, ơ Khua Yang. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng sa čô yă Thê đôč ôh, hmâo lu mơ̆n ƀing đaŏ Ih, phung sang Ơi Adai Ih, ruă nuă đa tơha rơma, đa ƀu thâo rai truh ôh amăng pơ sang anai, đa ruă nuă gơ̆ dŏ pơ sang gơ̆ pô, dŏ pơ sang ia jrao. Ih pô mơ̆n juă ngui, Ih alum brơi ƀing dŏ amăng tơlơi rơngot hning, dŏ amăng tơlơi tơnap tap. Ơ Khua Yang ơi, Ih pô dưi mă bruă brơi, laih dŏ hrŏm brơi gơñu, ơ Khua Yang, laih anŭn pơklaih brơi kơ abih bang, kiăng kơ ƀing gơmơi thâo kơnang sĭt Ih. Ơ Ơi Adai Khua Yang, amăng anŭn ơ Khua Yang Ih dŏ hơbĭt mơ̆n, lơ 19 blan 6 thŭn 2023. Hmâo hĭ tơlơi akŏ mơjing kơ tơlơi hrăm boh hiăp Ih amăng 10 hrơi. Ơ Khua Yang, amăng 10 hrơi anŭn, ơ Khua Yang, Ih pô dŏ hơbĭt ƀing pô pơtô, khua pô pơtô, dưi pơhrăm brơi amăng 10 hrơi anai, ơ Khua Yang, čang rơmang Ih pha brơi tơlơi rơgơi thâo thăi, čang kơ hmâo tơlơi pơhrăm brơi kơ abih bang ƀing đaŏ Ih. Amăng anŭn, ơ Khua Yang, ƀing hrăm ñu hmâo hră mơar, hmâo 700 čô mơnuih, ơ Khua Yang, hmâo hrăm laih gưl tal dua, tal sa, tal dua, laih gưl tal klâo anai dơ̆ng, ơ Khua Yang, čang rơmang Ih pô pơkrŭt pơđur ƀing nĕ neh nĕ mon, ƀing yă amai adơi, ƀing ơi yă hmâo tơlơi pơhrăm, čang kơ hăng abih pran jua kơ tơlơi hrăm anŭn. Ơ Khua Yang Yêsu Krist Ama ah, Ih jing Ơi Adai pô mơyang, Ih jing Ơi Adai pha brơi tơlơi rơgơi thâo, laih čem rong djŏp mơta. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, laih lu mơ̆n gah anăp anai, bruă kơ ƀing čơđai amăng klâo hrơi amăng blan 7 anai, Ih pô dŏ hơbĭt brơi kơ abih bang. Čang kơ ƀing čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing gă mơgơr, ƀing nĕ čơđai, čang kơ hmâo pran jua suaih pral, mă bruă Ih, hơget bruă Ih hmâo jao laih kơ ñu, čang kơ ñu tong ten, ngă abih bang bruă, čang kơ ba glaĭ nĕ neh nĕ mon, nĕ čô thâo krăn Ih, ơ Khua Yang, anŭn jing sa tơlơi yom biă mă, ơ Khua Yang. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih dŏ hơbĭt mơ̆n, ơ Khua Yang. Yua kơ rơnŭk hnal tuč, ană mơnuih ƀing gơmơi hmâo lu mơta tơlơi truh, tơlơi đaŏ, tơlơi lŏn pư̆ čư̆ pơgơi, tơlơi blah wang amăng ană, tơlơi kheng klin. Laih lu tơlơi truh amăng lŏn tơnah anai, tơlơi pôm tôm ƀlơr, či tơgŭ đĭ, ngă lu brơi phung sang Adai, jrŏk jơlan phung sang Adai, tui jơlan gơñu pô, ơ Khua Yang, čang rơmang Ih pô mơ̆n, ơ Khua Yang, dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang ƀing đaŏ Ih, čang kơ rĭm čô ƀing gơmơi kơčăng răng amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi, yua mơ̆ thâo krăn rơnŭk hnal tuč ană mơnuih ƀing gơmơi, ơ Khua Yang ơi, rơ̆ hĭ amăng tơlơi kơkuh pơpŭ, rơ̆ hĭ lu mơta tơlơi. Ơ Khua Yang, rơkâo tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, gôm krôp phung sang Adai Ih, wai lăng phung sang Adai Ih, čang kơ prŏng kơjăp tui amăng anăn Ih Khua Yang. Ơ Khua Yang, mông anai kâo gŭ dơ̆ng ƀơi anăp Ih, ƀơi anăp phung sang Adai Ih. Kâo iâu laĭ pơala, ñu ƀu tŭ mơnum ôh Khua Yang. Čang rơmang Yang Bơngăt Hiam Ih pơala, pơthâo brơi, tăt gai brơi phung sang Adai čang kơ prŏng tui đĭ tui amăng Ih Khua Yang. Mông anai kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ anai, amăng tơlơi iâu laĭ anai, amăng tơngan hiam klă Ih. Iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră amăng tơlơi adoh, ƀing tha hrăl, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai mông anai. Rơkâo sang Ơi Adai ta gŭ dơ̆ng ta jum boh pơhiăp Ơi Adai. Jao ding kơna. Ƀing ta lơ̆k bĭt kâo amăng hră Rôm, črăn 13, mă mơ̆ng črăn 11 truh kơ 14. Rôm črăn 13, črăn 11 truh kơ 14, hmâo čih tui anai: Ngă bĕ tui anŭn, yua kơ ƀing gih thâo laih kơ rơnŭk ƀing ta dŏ hơdip. Truh laih mông ƀing gih khŏm dưh mơ̆ng pĭt. Yua kơ hrơi anai tơlơi pơklaih giăm hăng ƀing ta hloh kơ hlăk ƀing ta phrâo đaŏ. Mlam giăm rơgao, hrơi giăm rơđah. Tui anŭn, brơi ƀing ta tŏh lui hĭ bĕ bruă tơlơi kơnăm mơmŏt laih anŭn buh ao pơsơi kơ tơlơi bơngač. Brơi ƀing ta dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă hăng tơlơi găl djơ̆, kar hăng amăng tơhrơi, anăm ngă tă tăn ƀôdah măt tơpai ôh. Anăm ngă tơlơi grĭ grañ ƀôdah tơlơi pyu pơdê, anăm pơrơdjơ̆, pơrơsao ƀôdah muañ hil ôh. Samơ̆ buh mă bĕ Khua Yang Yêsu Krist, laih anŭn anăm kơčăng hơduah kiăng pơmơak kơ asar đeh ôh, hăng kiăng ngă pơhrăp tơlơi muaih hưp ñu. Sang rem ta dŏ ber. Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru bruă jing tha sang yang amăng plei Breng ƀing ta anai. Kơkuh kơ abih bang ƀing nai sang hrăm. Laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Ta bơni kơ Ơi Adai. Sa mơguah pŏk blai tơlơi mơyun hiam tơ̆ng krah kơ rĭm čô ƀing ta. Mông ƀing ta dưi nao truh amăng sang kơkuh pơpŭ, kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta hmâo hmư̆, kâo hmâo đŏk găn brơi ƀing ta amăng hră Rôm črăn 13, mă mơ̆ng črăn 11 truh kơ 14. Khua Yang Yêsu ñu pơtô tui anai: Yua kơ tơlơi sat, yua kơ tơlơi sat ƀai lar jai, tơlơi khăp amăng lu mơnuih či rơơt hĭ. Amăng ană mơnuih ƀing ta, hmâo ƀing mơnuih ñu hmâo tơlơi khăp. Anŭn yơh, lu mơnuih ñu pap, ñu kiăng kơ gum djru brơi kơ ƀing mơnuih ƀun rin tơnap tap. Yua anŭn mơ̆n, hmâo lu ƀing mơnuih hơlĕnh ƀlơr, ñu ƀlơr mă ñu pô, ñu jing mơnuih ƀun rin tơnap tap, kiăng kơ dưi nao tơña dan, ñu laĭ ăn xin anŭn. Samơ̆ thực tế ñu, amăng tơlơi hơdip kơ ƀing mơnuih anai, ñu drŏng hloh kơ ƀing brơi gơnam djru kơ ñu. Klih anŭn yơh, ƀing mơnuih hmâo pran jua thâo khăp kiăng kơ pha gơnam kơ ñu, kơ ƀing mơnuih tơnap tap, brơi ƀing ta khŏm cân nhắc kơ tơlơi anai. Yua kơ ƀu hmâo hlơi ôh kiăng tŭ mă tơlơi arăng hlĕng ƀlơr găn kơ pran jua ƀing ta khăp kiăng kơ ngă bruă hiam anŭn. Lu wơ̆t ƀing ta juăt ƀuh, hmâo ƀing mơnuih ñu kiăng kơ brơi jên kah prăk su ñu, brơi kơ ƀing mơnuih tơña dan. Klih yua kiăng kơ gơñu jah đuaĭ, kiăng kơ gơñu huăi quấy rầy, kiăng kơ huăi ñu huăi ngă phiền phức ƀing ta đôč. Anŭn yơh arăng tơña. Djơ̆ mơ̆ bruă ngă ƀing ta anŭn ñu tơbiă rai mơ̆ng tơlơi ƀing ta khăp sĭt, ƀôdah ñu ƀu djơ̆ mơ̆ng pran jua ƀing ta ôh. Anai yơh ƀing ta pơhiăp nao kơ ñu cách cư xử ƀing ta. Mơguah anai ƀing ta kiăng kơ pơhrăm hrŏm hơbĭt tui hăng akŏ ƀing ta mơ̆ ƀuh laih pơ anăp ƀing ta. Kơnuih hơdip klă djơ̆. Amăng tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ thái độ sống phải lẽ. Sa tơlơi tơña kơ rĭm čô ƀing ta. Ngă bruă klă djơ̆, ñu phara kơ ƀing ta hơdip klă djơ̆, ƀôdah ñu hlô. Amăng boh hiăp Yuan ñu laĭ cư xử phải lẽ, ñu phara hăng sống phải lẽ, ƀôdah ñu hrup. Dua tơlơi pơhiăp anai ñu hlô ƀôdah ñu phara. Amăng anai kâo kiăng ƀing ta phân biệt, kiăng ƀing ta thâo krăn cư xử hăng cách sống ƀing ta. Yang laĭ, amăng hơdip ñu khŏm hmâo cư xử. Anŭn yơh amăng cư xử, cư xử anŭn lĕ ñu jing sa krah amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Cư xử hiư̆m pă, ƀu djơ̆ tơlơi hơdip ta hrup anŭn ôh. Samơ̆ amăng tơlơi hơdip ƀing ta či hơdip hrup anŭn. Ră anai kơ tơlơi cư xử ñu hrup hăng iâu đối nhân xử thế đôč. Ih ngă bruă hiam kơ kâo, kâo či ngă bruă hiam kơ ih. Hrup hăng ƀing ta sa yao đôč. Samơ̆ tơlơi hơdip hiư̆m pă, ta khŏm hơdip thực chất ƀing ta. Hơdip djơ̆ tui kơnuih ƀing ta. Amăng thŭn tơnap tap kheng klin, arăng dưi phong tỏa rĭm anih. Tơdang hlơi dŏ amăng anih arăng iâu cách ly anŭn, hmâo lu ƀing ayŏng adơi hil kơ arăng djru asơi huă. Đơđa phĭn kơ asơi gơñu, ƀơi ñan mơ̆ng gơñu. Sa grơi kan ƀôdah ƀiă hla rơ̆k đôč. Anŭn yơh gơñu ƀuah. Gơñu laĭ tui anai: Sa boh ñan asơi huă đôč, hăng sa grơi kan đôč, ñu hmâo dua cách ứng xử ñu phara. Hmâo ƀing mơnuih ñu laĭ tui anai: Huă asơi hrup anŭn hiư̆m thâo huă, hiư̆m thâo hơdip. Samơ̆ pô pơkŏn laĭ dơ̆ng: Hmâo mă hrup anŭn hiam laih. Hmâo asơi huă mơnơ̆ng ƀơ̆ng hrup anŭn lĕ yom laih. Kơnơ̆ng sa boh ñan asơi huă đôč, ñu hmâo dua ứng xử ñu phara. Samơ̆ ƀing ta ƀuh tơlơi anai kiăng laĭ, tơdang thái độ ƀing ta hơdip djơ̆ klă, bruă hơget tŏ tui ƀing ta dưi giải quyết abih bang. Bơni kơ ñu amăng tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta, pran jua ƀing ta mă bruă kơ Ơi Adai, ƀôdah cách cư xử ƀing ta, anŭn kiăng kơ ƀing ta dưi hmâo tơlơi klă djơ̆. Klin anŭn yơh ơi Pôl nanao pơtô pơhrăm brơi kơ phung sang Ơi Adai kiăng kơ hmâo kơnuih hơdip klă djơ̆. Amăng yang mơguah anai găn kơ tơlơi hrăm ƀing ta anai mơ̆n, ƀing ta či hrăm hrŏm hơbĭt ñu hmâo klâo mơta. Ƀing ta kiăng kơ ră nao. Mrô sa, blung hloh hloh ƀing ta kiăng kơ kơsem lăng, klih yua ƀing ta kiăng hmâo kơnuih hơdip klă djơ̆. Mrô sa, ñu laĭ lý do phải có thái độ sống phải lẽ. Kâo đŏk glaĭ ƀing ta amăng jơlan 11, 12a. Ngă bĕ tui anŭn, yua kơ ƀing gih thâo laih kơ rơnŭk ƀing ta dŏ hơdip. Truh laih mông ƀing gih khŏm dưh mơ̆ng pĭt. Yua kơ hrơi anai, tơlơi pơklaih giăm hăng ƀing ta hloh kơ hlăk hrơi ƀing ta phrâo đaŏ. Mlam giăm rơgao, hrơi giăm rơđah. Mơ̆ng blung boh hiăp anai, ơi Pôl ñu čih: Ngă bĕ tui anŭn. Bản dịch Yuan ñu laĭ: Hãy ăn ở như vậy. Samơ̆ kâo khăp kơ tơlơi dịch, tơlơi Yuan dơ̆ng ñu ƀu hluh hloh. Hãy ăn ở như vậy. Tơdang boh hiăp Ơi Adai ñu ră nao kơ boh hiăp chữ ăn ở, ƀôdah chữ bước đi. Dua boh hiăp anai kiăng laĭ kơ tơlơi hơdip. Hãy ăn ở như vậy. Ƀôdah hãy ăn ở như trên. Từ hãy ăn ở như trên hơget kiăng laĭ? Brơi ƀing ta ñu laĭ cư xử hăng tơlơi khăp. Mă tơlơi khăp ngă pơgiŏng kơ tơlơi juăt. Anŭn jing djơ̆ tui văn mạch kơ boh hiăp Ơi Adai anai. Tơdang ƀing ta hiăp nao kơ boh hiăp ñu ataih hloh dơ̆ng, ră nao kơ tơlơi ƀing ta kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Ơi Yakơ ñu pơtô: Samơ̆ ngă bĕ, ngă tui bĕ boh hiăp, anăm kơnơ̆ng hmư̆ đôč ôh, laih anŭn plŏm ƀlŏr ƀing gih pô. Kâo thâo krăn hmâo lu mơnuih gơñu hmâo hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Bơrnik ñu kơ ƀing mơnuih ka ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Ñu hmư̆ ƀing ta pơtô tơlơi hiăp Ơi Adai hiư̆m pă? Ơ, gơñu ngŭp akŏ gơñu. Gơñu laĭ, ơ, boh hiăp djơ̆ biă mă yơh. Samơ̆ gơñu ƀu ngă tui ôh, klih yua ñu hmâo lu lý do phara phara. Tui anŭn yơh, tui klon kơ ơi Pôl pơtô brơi kơ phung sang Ơi Adai, kơ bruă thực tế kiăng kơ ƀing djru đaŏ hơdip djơ̆ tui hăng tơlơi Ơi Adai kiăng. Anŭn yơh ơi Pôl pơtrŭt đôl kơ ñu, ñu laĭ: Ngă bĕ tui anŭn. Ngă bĕ tui boh hiăp Ơi Adai, ơi Pôl hmâo pơtô laih ƀing gơñu. Lu ƀing mơnuih ñu hmâo kơdŭn glaĭ, ñu hmâo ƀuăn, ơ, guăn hrơi pơanăp anai, kâo či tŭ mă anăn Ơi Adai. Mông anai, kâo rơkâo tơlơi pap mơ̆ng ding kơna Ơi Adai. Kâo khŏm gir mă bruă, khŏm čur mă bruă amăng tơ̆ng krah kơ ƀing mơnuih lŏn tơnah anai mơ̆. Ƀing mơnuih hiăp hrup anŭn. Ƀing mơnuih anai ñu ƀu thâo krăn ôh rơnŭk ƀing ta hlak dŏ hơdip anai jing rơnŭk hiư̆m pă. Gơñu ƀu thâo krăn ôh gơñu jing ƀing mơnuih hlak dŏ pĭt wơr. Amăng jơlan tơlơi pơhiăp anai ƀing ta ƀuh boh hiăp ñu čih nao kơ tơlơi ƀing ta pĭt. Pĭt anai kiăng laĭ kơ ƀing ta pĭt ƀu thâo hơdơr dă, pĭt rơnŭk rơnua. Ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu, gơñu pĭt amăng war Gêtsêmanê. Amăng mông Khua Yang Yêsu iâu laĭ. Truh kơ arăng mă Khua Yang Yêsu, ƀơi mông anŭn, ƀing gơñu ăt ka ƀu mơdưh sĭt ôh. Klih kơ gơñu ka ƀu hmâo mơdưh sĭt ôh. Anŭn yơh ơi Pêtrôs hiư̆m pă, mă hĭ đao. Koh tơ̆ hĭ tơngia pô Manču anŭn. Bruă ñu trăo hloh. Ƀu djơ̆ tui hăng ƀing ta pơmĭn ôh. Tơdang ƀu hmâo ôh Khua Yang Yêsu wai gơñu, găn gơñu, ta ƀu thâo krăn ôh bruă hơget či truh hăng gơñu dơ̆ng. Hlâo kơ anŭn, Khua Yang Yêsu ăt hmâo pơthâo brơi kơ ƀing ding kơna Ñu, Ñu laĭ brơi ƀing gih dŏ mơdưh bĕ hăng Kâo amăng sa mông. Samơ̆ amăng ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu ƀu hmâo hlơi ôh dŏ mơdưh hrŏm hơbĭt hăng Khua Yang Yêsu, yua kơ mơta ƀing gơñu mơhao pĭt đơi. Wơ̆t dah gơñu thâo krăn tình trạng ñu yua ngủ mê, ñu ba glaĭ lu tai hại kơ ƀing ta. Sĭt nik ră anai, dŏ hmâo lu ană mơnuih hlak dŏ pĭt wơr. Pĭt wơr amăng tơlơi rơpơi drŏng sah amăng lŏn tơnah anai. Samơ̆ ka ƀu thâo mơdưh ôh. Tơlơi rơpơi drŏng sah amăng lŏn tơnah anai hơget kiăng laĭ? Kâo hmâo đŏk găn sa bài thơ kơ vua Tự Đức anŭn. Năng ai ƀing hlăk ai ñu đŏk găn laih. Akŏ bài thơ ñu laĭ Ngẫm sự đời. Amăng bài thơ anai, ñu hmâo sa boh hiăp hai biă mă kâo hmâo čih pioh. Ră nao kơ tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta, boh hiăp anai ñu laĭ tui anai: Giàu sang chưa chín một nồi kê. Giàu sang chưa chín một nồi kê. Kâo ƀu thâo krăn ôh nồi kê anai. Yua ñu nao, ñu yă čao brơi kơ sa čô mơnuih. Từ kê anai ñu ƀu djơ̆ braih ôh. Kê anai phŭn ñu hrup anai. Ƀing čar Khač Trung Quốc ñu čơt yua kơ, ñu laĭ phŭn kơyâo kê anai. Hmâo sa tơlơi ră, hmâo sa čô thí sinh, ñu nao pơthi, nao pơlong anŭn, ñu thi rơ̆t. Thí sinh thi rơ̆t, ƀing ta thâo laih, pran jua ñu rơngot hiư̆m pă. Amăng jơlan rơbat kiăng kơ glaĭ pơ plơi, klih yua kơ mơ̆t laih. Pô anai ñu tơña dŏ gŏn, pĭt gŏn sa boh sang. Ƀơi mông ñu pơdơi amăng sa boh sang gơñu kơnang anŭn. Pô sang yă čao brơi kơ pô anai. Ƀơi mông pô anai ñu yă čao tui anŭn, klih yua kơ ñu hmâo pơuai amăng drơi jăn, anŭn yơh ñu pĭt hĭ. Ƀơi mông ñu pĭt hiư̆m pă, pô anai ñu rơpơi. Ñu pơlong, ñu iâu ñu thi đậu. Thi đậu giŏng hiư̆m pă, arăng brơi ñu ngă quan. Giŏng ngă quan hiư̆m pă, pô ngă quan prŏng anŭn jao brơi kơ ană dra ñu, brơi kơ ñu. Ñu dŏ kơ ană đah kơmơi hiam anŭn. Găn amăng kơ ama pô đah kơmơi anai mơ̆n, pô anai bruă ngă ñu prŏng tui, prŏng tui, truh kơ ñu dưi ngă pơtao prŏng amăng anih anŭn. Klih yua hưp ham, anŭn yơh arăng mă ñu kiăng kơ čơ̆ng hĭ tơkuai ñu. Ƀơi mông arăng mă đao, arăng dơ̆ng čơ̆ng ñu, ñu huĭ, ñu tŭ, ñu mơdưh amăng tơlơi pĭt ñu. Klih anŭn yơh arăng mă hmâo tơlơi pơhiăp: Giàu sang chưa chín một nồi kê. Tơlơi anai kiăng ră, ră nao kơ tơlơi pơdrŏng sah ană mơnuih ta, ƀing ta rơpơi kiăng kơ hmâo tơlơi pơdrŏng sah amăng lŏn tơnah anai, ñu ber biă mă. Anŭn yơh ơi Pôl laĭ, mông truh laih kiăng ƀing ta mơdưh bĕ. Mơdưh bĕ amăng tơlơi rơpơi pơdrŏng sah lŏn tơnah anai. Yua kơ tơlơi pơklaih ñu jĕ hloh kơ ƀing ta. Mơ̆ng mông ƀing ta hmâo tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu anŭn. Ñu laĭ sự cứu đã gần. Tơlơi anai hơget kiăng laĭ? Djơ̆ mơ̆ ƀing ta hmâo đaŏ laih Khua Yang Yêsu, samơ̆ ƀing ta aka ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Ƀing ta đaŏ kơ Khua Yang Yêsu kiăng hmâo tơlơi hơget? Năng ai tơlơi tơña anai ñu ƀu hmâo rơbeh ôh amăng lu ƀing djru đaŏ ră anai. Ƀing ta đaŏ kơ Khua Yang Yêsu, ƀing ta kiăng hmâo tơlơi hơget? Hmâo sa čô ƀing aka ƀu đaŏ, ñu rai bưp kâo kiăng kơ tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu. Kâo tơña ñu, klih yua hơget dua gih kiăng kơ tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu? Klih yua hơget dua gih kiăng kơ đaŏ? Ƀing ta thâo krăn gơñu laĭ glaĭ hiư̆m pă. Ñu laĭ: Ơ anai, yua kơ gah Tin Lành thâo djru. Tơlơi djru hơget? Djru mì tôm, djru braih. Amăng anŭn kâo ƀuh mơ̆n kơ ayŏng adơi gah Công giáo, samơ̆ kâo kiăng nao gah Tin Lành ta. Anai tơlơi tơña kơ rĭm čô ƀing ta. Djơ̆ mơ̆ anai jing mục đích ƀing ta đaŏ kơ Khua Yang Yêsu? Ƀing ta đaŏ kơ Khua Yang Yêsu kiăng kơ ƀing ta dưi hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Ƀu djơ̆ ôh yua kơ sa bruă hơget rơngiao kơ Khua Yang Yêsu. Boh hiăp Ơi Adai hmâo čih rơđah đŏng biă mă. Hlơi pô đaŏ kơ Ană anŭn, ñu ƀu răm rơngiă hĭ ôh, samơ̆ ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Samơ̆ ƀing ta hmâo pơklaih kă, hmâo tơlơi pơklaih kă? Ƀing ta hmâo tơlơi pơklaih ƀơi mông pă. Brơi ƀing ta hơdơr, brơi ƀing ta kơjăp. Ƀing ta tŭ mă anăn Khua Yêsu ngă khua tơlơi hơdip ta, mông anŭn ƀing ta hmâo laih tơlơi pơklaih. Sa čô mơnuih đaŏ tơdang ñu rơngiă tơlơi hơdip, bơngăt pô anŭn dưi mŭt nao pơ plơi Paradi, dŏ hrŏm Khua Yang ƀing ta. Laih dơ̆ng, dŏ tơguan hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai tal dua. Samơ̆ boh hiăp Ơi Adai hmâo pơtô tơlơi pơklaih klă tŭm. Anŭn jing hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai. Kiăng kơ ană mơnuih ƀing ta dưi pơklaih gah tơlơi hơdip asar anai, laih gah bơngăt ƀing ta dơ̆ng, laih kơ ƀing abih bang kơ tơlơi pơplih amăng lŏn tơnah anai dơ̆ng, kar kaĭ mơ̆n. Anŭn yơh jing tơlơi pơklaih ơi Pôl hmâo đề cập amăng boh hiăp anai. Mă mơ̆ng hrơi ƀing ta đaŏ, laih truh ră anai, tơlơi pơklaih ñu jĕ hăng ƀing ta laih. Brơi ƀing ta răng, mlam giăm rơgao, hrơi giăm rơđah. Anai jing mrô sa ƀing ta ră nao. Ta nao kơ mrô dua. Hơdră pơrơđah kơnuih hơdip djơ̆ klă. Nghĩa là cách thể hiện thái độ sống phải lẽ. Kâo đŏk glaĭ ƀing ta amăng jơlan 12b truh kơ 13. Tui anŭn, brơi ƀing ta tŏh lui hĭ bĕ bruă tơlơi kơnăm mơmŏt, laih anŭn buh ao pơsơi kơ tơlơi bơngač. Brơi ƀing ta dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă hăng tơlơi găl djơ̆, kar hăng amăng tơhrơi, anăm ngă tă tăn ƀôdah măt tơpai ôh, anăm ngă tơlơi gri grañ ƀôdah tơlơi pơyom dê, anăm pơrơdjơ̆ pơrơsao ƀôdah mơñi hil ôh. Tŏh lui tơlơi hơget, laih anŭn buh mă tơlơi hơget. Rơđah đong biă mă, tŏh lui abih bang bruă ngă soh sat kơnăm mơmŏt, buh mă ao pơsơi bơngač. Hlâo kơ ƀing ta đaŏ kơ Khua Yang Yêsu, ƀing ta hmâo buh mă bruă ngă kơnăm mơmŏt soh sat. Anŭn jing hơget? Anŭn jing tơlơi hơdip mlâo hêñ kơ tơlơi soh. Anŭn jing tơlơi hơdip ƀing ta ngă soh glaĭ kơ tơlơi juăt Ơi Adai. Lu biă mă, samơ̆ amăng anai, ơi Pôl ñu hmâo pơƀut glaĭ kơ ƀiă boh hiăp đôč. Amăng tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ anai, quá độ, say sưa, buông tuồng, bậy bạ, rầy rà và ghen ghét. Ƀing mơnuih Yuđa hăng ƀing mơnuih Hy Lạp anai, ñu hmâo tơlơi juăt mơñum tơpai ia boh kơƀâo ƀơi mông gơñu huă asơi. Ta thâo krăn, bản thân kơ tơpai ia boh kơƀâo anai, ñu thuộc loại tơpai nhẹ đôč. Samơ̆ ƀing mơnuih Yuđa, ƀing mơnuih Hy Lạp, ñu mă ia, ñu laĭ ba phần nước, ñu čơ̆ hrŏm hơbĭt hăng ia tơpai boh kơƀâo anai. Ñu mơñum amăng mông ñu huă asơi. Anŭn yơh pơ anăn, ñu laĭ nước trái cây lên men. Ƀu djơ̆ ôh ia tơpai kơtang hrup amăng rơnŭk anai. Ƀing mơnuih khăp kơ, yua quá độ anai, say sưa anai, gơñu kiăng kơ loại ia tơpai kơtang. Arăng hmâo laĭ tui anai. Tơpai kơtang,